Yeah, good evening madzulo abwino konse kumene iniyo muli. Kodi ma update kuti bwanji chikuchitika njani kunjaku. So tinasiyana pakunena kuti Iran mmene ikupangira claim mmene akulengezera ku Iran pa Fars News akunena kuti iwowo ndithu afafantha ni mabomba awiri kufafantha warship stima ya nkhondo ya America imene inali ku Jask island imene amayuza kuti ibwerere iyime iyo simayima ndi anayifafantha ndi mabomba awiri. So tinanena kuti kumeneku masiku ano actually we have to be very careful makamaka tikuyenera kukhala osamala kwambiri chifukwa zioneka zoti news pafunika zikhala kai both sides, mbali yauku ndi mbali yauku kuti mwina magezi balance, otherwise kungotenga mbali imodzi nkubweretsa ndiye osapanga clarify bwinobwino zomwe ziti afterwards zomwe zili papezeka news zosiyana kuti chukhano chikuchitika njani. So tinakamba kuti kumbali ya Iran yakamba kunena kuti iwo ndithu aphulitsa stima ya nkhondo ya America. So America afterwards timadika kuti ipenge confirm ndiye iyo ndithu yakana kuti no ifeyo ndithu ife sinaphulitsidwe akutero. Anyway, komanso kuonjezerapo Trump kukanena kuti akuti iwo ma vessels awiri mashipi awo awiri akuti adusa pa Strait of Hormuz pamene Iran yanena kuti no actually palibe actually that's imene ndithu ndibodza ndithu sanadutse apa, you understand, akuti pano sanadutse. And China news ina metal nayo pano we don't know which is which panopa Trump panopa Trump desungamukhulupirira like ma settlement yake watinamiza nthuka ngapo kokwanira, you understand. So apa tikuyendera history. So pano you know sometimes munthu akamana kuti akamakunamiza sometimes mapeza zoti kamwe wana chilungamo kawanama kumana zimakayikitsabe chifukwa history yake ndi yabodza. Okay, munthu okamba okonda kwanena zona onthena kaza azaname anthu bamakhulupirirabe. Okay, so we don't know. Komano I think you and me tikudziwabe kuti settlement yawina wake apa ndi okayikitsabe. Anyway, chabwino 10 tipite tsopano pamadzi madzulo ano tsopano kuli nkhani akuti ku UAE especially kosungira mafuta ochita kuti malo osungira mafuta ku UAE ochita kuti Fujairah port kumene kuchako kumene ndithu mafuta amabwera kudzera mu njira ya bypass, kudzera mu njira yodusira kuseri, you understand, osati pa Strait of Hormuz yayi koma mano amadusa I think mapaipi kumana kuti mafuta kumene koko amabwera kumene samadusa pa Strait of Hormuz kumene kuchako akuti ndithu kwa apanga intercept awakha mabomba. So maripoti ena akunena kuti ma ballistic missiles, maripoti ena akuti ma drones, akuti ena anawakhidwa atatu, ena anagwira madzi angovulala anthu genchomene I think ma Indians akuna atatu koma palibe amene kwamwalira. So UAE kupanga report kuti yapanga intercept mabomba amene wawa kuchokera ku iwa kuti kuchokera ku Iran, akuna kuchoka ku Iran. So ma sources tiyang'ana ma sources kuti ku Iran akuti bwanji. Ku Iran IRIB komanso the news imene komanso senior wankulu wazankhondo wanena kuti no actually Iran inalibe even ma plan inayonse opanga attack UAE, you understand. Komano akwanena kuti pamaripoti ponso akwanena kuti komano contrary zikusiyana ndi mmene IRGC mmene ikunenera. I think yapanga post ku Telegram, angotero yo koma actually palibe official claim, understand, kuti yapanga zimenezo ndithu ndi Iran. So awukayikira kuti akuzokhala nyamata IRGC. Chabwino ku Iran kuli tinakamba kale mamilitary awiri, okay, not awiri koma kuli magulu osiyanasiyana ankhondo koma gulu la IRGC
amachita kuti revolutionary guards amene wawa special ndi asilikali special amene amangoteteza boma kuti boma lisagwe iwo atafa. Komanso iwo panopa ndi amene nkhondo se amene akutsogola kumenya ndiwowa gulu limene lili IRGC limene lili ndi silimasekerera yayi limene lili lokuti sometimes upeza kuona kuti since upeza kuona kuti president anazayankhula nthani yakuti zoti tikupepesa kumaiko amene tinapanga ataki mwana sitimapanga ataki ino tipanga ataki ma barracks then kenako the following day sipatatha masiku yayi sipatatha ma-hours yayi then azoti IRGC yapangaso yani yapangaso ataki kunthu kuja. So kagulu kamene kaka kanamva kuwawa kwambiri. Kagulu kamene kaka ndikunena kuti ndikamene akaphera makamaka amene anthu ake. So Israel imapha anthu amene akanakwanitsa kukapanga control komanso ndikumakambirana bwinobwino. So mkatikatimo kunjaku akamaoneka zoti zabwinobwino tuli bwinobwino komano mkatikatimo sometimes nawonso ndikagulusu nakonso kuti kovula ndithu for iwoko kanango pangedwa trend kuti basi koko kazingoteteza boma yense upanga zibwana kunedza tizima kweza nyula so we don't know sitikudziwa zili which is which pamene ngati dziko officially lakana kuti no if actually so mina nkuteka kuzokhala IRGC mina kutenela maklemu awo kumabe ine ndiliwe profa I checked makamaka ndabanga check makamaka ku zimene maklemu amene wawa sinapezepo chilichonse kana kuwaganitsani komanso pajaso mkuzowaso Israeliso pachima kwandaso yake ija imakwandaso pacha kupanga ataki mwanseli kana kuti zizibabe ndithu zimene zamapanga ali ndi history imene ndithu. So pakati pano we do not know which is which, and again Americans ikupanga so claim that was Fox News kunzoti yayi okay tingo tinawonje pali Operation Freedom pabula ka ujeni kena andika ka Operation kena kamene Trump wakayambitsa ati kochita kuti Operation Freedom Freedom Operation ka ati kofuna ukadusa pa Strait of Hormuz kumauza anthu 10 tikuperekezana kamene koko. So anthu akukanabe so mwina kufalisa news amafalisa kuti atadutsapo I think mina amafuna kuwako ka anthu 10 so anyway kwa pa Strait of Hormuz still padakalibe tight ndithu aliyense odutsa ndithu akuma tibolidwa and ship inaso ya UAE I think itakali ndi moto panopa ayikasula and komano imene ndimene confirmation yake sinaiveze bwinobwino chifukwa pangochuluka zitapatapa kuti zikhala bwanji somakamaka komabe nkhani ndithu ndimene ikuyendera chonchoma. So nkhani ziso zimene zizikhala confirmed bwinobwino zotsimikizika tizibweraso ndithu kukupasalana kuti yo nkhani yakuti akuti apangana confirmed kumbali zonse ziwiri nkhani yakuti akuti apangana confirmed kwakuti akuti apanga confirm akusala apanga confirm ngalimira kupasana nkhani ya ship ya America kuti yapangidwa attacked kumano America yakana mina zavomereza later on nganthawi jai inapanga chi Abraham Lincoln kana kubasi afterwards kana kwa hazara nkuthawa chinathawa kana kwa basi changu sintha kaipa ngono kana afterwards basi Trump nkuzabwana nkuzauloti ame unali usiku anati tizima tinathawa I mean anakaulu afterwards. So issue yake ndiyo vutula kwambiri kumbali naso ndipapanga check makamaka nkhani yokhusira ndi ku Mali kuja actually western media kuti ipanga check bwino ikuoneka zoti nkhani ija akumayilowa deep kwambiri ndiku akumango imenya pang'amba komanso pali ma changes amene akuchitikapo. So kumabe I'm trying ndikuyesesa kuti ndipezere ma sources ake nini kwa makamaka kuchoka komwe ku Mali dziko la Mali chifukwa zikuoneka zoti kagulu kamene kapanga ataki phatikiza ndi gulu lina limene apanga ataki mu
Mali kufuna kulanda boma for mission ndio landa boma zikuona kasatika guluko akoshira kuti JNIM kanapa kundo marked kuti ndikaguluka zefamba koma news za France zakulu sakumaka kuti kaguluka zefamba ya amango chula ngati kaguluko kuti komanso akumaka bakira. So I mean ndizovutira apo kwambiri kuti so sunga pange rely news za ko western bafunika ndi to combination yabwino nde I think tomorrow inende kupasa news ya kumali kuti makamaka chikuchitika chini chili ndi chani. So guys, thank you so much. Malawi and cameras.